Tungzangte omna bang lo lawm lawm. A kipak ngam kha lo, khi thei kha thei. Lai dong hot te lo wala sa ko ni. Oh, ma to. Na bu sung maw. Ka a ding zong hong lui, thu le la ka hong vak. Hih ci bangin hong luang a thupha. Lungdam sing Honpa sungah ka Topa lam hong pi. Na sipha tawh hong naisak in. Na omna peuh lungdamna ka nunna vanglei nong itna kisungah. Lei bangin hong en hen. Halleluiah. Hi, tuni-in ah Hau Cin Pau le Niang Hau Nuam tegel i, Niang Hau Nuam maw, amau tegel i kum khat suahna hun pha le biakinn ah hong leina mokhak nadingah Pasian hun pha hong pia Topa'n minthanna ngah ta hen. Amen. Hih pen kei ngaihsutna ah, hong gelna tawh hong gen ning maw. Ken lai hilong khat hong sim ding in ah, tua khit ciangin ah, Sia Piang thu ngen in la, tua khit takteh, meisenna pen, ya, kap suan in hong nei leh mataw. Tua ciangin ah kuan lam panin ah mo thusunna. Tua ciangin ah i gel dan ta bat leh, inntek lamte in ah amau thu va kikupna, thu a va kikupna maw. Tua teng khit takteh, ko kuan lamte in hun hong la kik ding in ah, ci-in ah tua khit takteh, tawm khat letsong nengneng pawlkhat hong puang in ah, tua tak a pen ah, ka Pa Cin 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 le Kap Suan, ka Kap Suan men hong makaih leh cin gel hangin, tete thutum no genna zong hong mau hong nei in teh. Tua ciangin ah, tawmna pen pen ah, inntekte in ah, hong la, hun hong la ding in ah, Muannuite thupha hong piaksak ding mataw. Tua teng danin gel khop dingin, kitangsam le i kong kikik ahi zong maw. Ci phunin i gen, i gelna bangin ah. Tua hi a, amaute ni hi nawn loin ah kum khat ahi uh hi. Tua ahih ciangin Pasian in a gawmsate mihing in khen kei ta hen, a ci hi. I sim Topa kammal, Topa in thupha hong piaksak ta hen. Amen. Tuni gelsa mah bangin ah, Pa Piang in ah, thungetna Sia Piang in maw, nei ding ci bang in maw tawh, tua teh a ban in zong pai ni. Ci nei le mate, thungetna khat nei nei. Vangliatna minthanna tawh kikim, kote nuntakna om nei. Zani tuni na tawntung a kikhel ngei lo. Pa Kap in a man, i sinna hong nei hen a, tua pen hong manpha mahmah ding mah tua cing khawng te. Ken ciang Zo no lam zong hong lim ci bawl sak un a, ko kum kit na dim mah tua. Cin a hehpihna tawh khutbetna tawh nguak sak in a, Pa Kap in a man. Le, mangei le, Lianto Zalet ni na, tutung kitenna ah, sapan khang pan, kisutua in i omna, Pasian ompihna hi na, ko zong, ko innkuan lam panin ah, naupang vive hi ung. Pate om lo ahih manin ah, pate tanga, pa dinmun ah a kiding hi na, gensiamna bang na zong om kei in cin, genkhel ba, hawmkhel om le zong, kitheisiam a mah tawh, kimaisak diamdiam ding, tua zong, nuam in ah, thum nuam ing ei. Tua in ah, tutung in ah, khatvei in ah, ya, Pa Piang tawh ko tegel, na na pai ung in ah, Pasian kiangah, naute, kilei ding, kilak ding vai tawh kisai koi ci ding ci, na kikum lam deuh in ah. Aman zong ko lam zong kawl cing het kei ung ci. Ko zong tua bang mah i galtai teng tawh koi koi ah i pate, i ute, kum cing deuhdeuhte, kua lam, Kawl lam khawng om mah hang in ah, ahi zongin ah, a sempi bangbang in ah, semto ni cih thukimna om bangin ah, tunin Pasian hong ompihna ah ei teng mo kileina, mo kilakna, mo thu sung thei gen thei dingin ah, Topa in ngimnate hong tun, tangtun pia in ah, Topa tungah lungdamna ko hang. Tua in ah, ko lam panin ah, gen siam ka ci e, meihsetna khat hong nei ning in ah. A masa penpen in ah, Pa Thang Pau i a pa mate, na ma Pau a pa hi in ah, hong ding phot uh Thang. Pa Thang pen in ah, tete, Nu Cin, Bung Za Cin, Muan Tem Nu. Khut lam bek uh Cin, khut lam uh. Tek nu le tek pa. Tua ciangin ah, amau innkuan, amau tegel Kau Thang le Kau Cin i sung pan a piang tanu tapa, tapa guk le tanu khat hi in ah. Tua teng pen tapa tamzaw ci diam aw, gamdang a om pian in hong san tak a, tua na makpa ding uh, Hau Pau. Khut lam uh lawm, Mong Pau. Ciangin ah, a om thei teng gen pak lo ding e maw, buai a dang gamdang a te bang gen leng tel thei tuan lo ding te. Hau Khai nau maw, Hau San Khai, Pa Khai. Tan ni na a zi. Sang nang ding khut lam uh lawm. Amau le nu pai na, ta li nei, li mate. Ina Kawl, kula ta Kawl a mi na, zan ni a hi bai a sanggam pau, mu bai a, ka to ni na. Tua amau innkuan sung tua China ka ni uh. Tua dan a khat ka na nei uh, Sawmpiang, Sawmpiang tua mi ta. Maw, na sem in cei. Ina, pasal guk laka nei khat ina. Tete a kim penpen salom. Leu kila ta khualzinna. Nei pakin maw, tua amau innkuan tua kisai tua teng cin e. Tua ina, ko pen, Tungzang ina, ko pen. Tedim khawng Kawl a kilal ngeingai ina, bek a in kim thei lo in, tua sung pan ina, ka beu pen Naulak. Ina, Naulak sung panin ko, Do Thang Bawng, ka pu uh, Do Thang Bawng sung pan a ka pu pi uh, ka pu Tuang Zel. Hi na maw, ka pu Tuang Zel suan, pasal guk le numei thum na pha ina. Tulaitak ina, Pasian hehpihna tawh Kawlzang khawng Tungzang te gawm le ung bel inn 100 le inn 200 tel pha in maw, ka pu Tuang Zel uh suan. Kei ciang pen khang lina. Hi na, a lam lo kei ung ka pu pi uh maw. Ina, ama i suan bekbek pen inn 200 tel bang a kipha dan hi. Ahi zongin tulaitak ina, hi san a ngom thei pen ka pu suan, pu li i suan om ung e. Hi na kei ka pu a u penpen ka pu Pau Cin hi na. Ka pa i pa. Hin tua a u te om thei lo ciang a, kei san tak a ka pu u pen i suan lak a kei bek om thei ina. Kei pen ka min Cin Kap Suan Thang ina, lawmte nong sapte Pa Kap hong ci zong hi, Pa Suan hong ci zong om in maw. Kei bek ka pu u a u pen i suan lak kei om ing ina. Tua khit tak teh Pu Tu Nawn ina, a pu nihna pen. Pu Tu Nawn i cih pen tua Mawng Lau Ci Pau hi, Pu Sawn hi e. Hi Kau Thang a pu maw. Ko tegel pu nau hi bilbel kai ve ua. Ina, Kau Thang Lian Za Thang hi a pu pen Pu Tu Nawn. Pu nih hi ta mate. Tua ciang ina, pu thumna pen Tungzang, Kawlpi a om, hong pha thei lo. Tua ciang a pu lina hong kihel thei kei ina. A pu ngana. Pu Hau Gin ka ci uh maw. Pu Hau Gin ka ci uh a pu ngana ina. Tua i a tate pen san tak a ka pa Cin uh maw. Ko pu una ko teng thum. Pu una ina, amah Tungzang a om. Tua ciang ina, i san tak a ka u Dun ka ci uh maw, pu ngana i a mo a khang paipi penpen hi. Tua ciang ina, a pu gukna, Pu Pau Thawng, ka pu gukna, pasal gukna pan a Pu Pau Thawng ka ci uh a mo pen, ka u Dun Cin Khup, Khup Dong Lam u Dun. Kawlpi a teng ina, i mo vai ma hong pai. To in maw, tu laitak ka gen nopna tua teng a to ina, tua teng pen pu li suan. Hih mo lakna ah pu li suan a inn khat inn nih tek kiel kiau thei ung ci, tua teng a khang thun maw. Tua ciang ina, i san ah Reverend Phung Sen Kam ina, Tungzang ah tu laitak ina, G le AG pawlpi ah assistant pastor a sep laitak hi na maw. Tua pen hih Pa Thang i a upi i ta. Ci ni amau pu sungah khangpaipi, MP hi. Mate tua mana tuni na zingsang a hong leng kei a maw, i san tak a mo thu sung ngiat ding a bang ko pa ci a ka na sap uh hi na, Reverend Phung Sen Kam, Sia Kam hi. Tua ciang a, Hiah a khang a maw, Pa Piang, Sia Piang pen hih Sia Kam i nau, amah i vena ka ta tu tu la tak kena ko i san taka Sagaw lam PSG pawlpi ah mataw, ko pawl khat hi ina, pawlpi in zong i vena zat zelzel khat hi cih tua beh lam panin ah, tua ciangin ah, i san taka, hiah Singpu nang na khut na la maw lo. Hih Singpu dong maw, hiah Sia Kam i a nau hi ei. Hih tungah maw sanggampa maw pai. Tua ciangin ah hiah Lian Go Mang, Mangpi pen hih Sia Kamte a pu tawh unaute suan sung pan hi. Te Thangta khut la maw lo. Thangta ciangin ah, hiah Sia Kam hiah Pa Thang Khen le Thang a tungah Sia Kam pa tawh kikal hi a tungah Pa Da Gin Dal i tate lakah a tum pen. A ute bel, Kawlam o dong om, gamdang a om vive hi, amah bek kong khial thei. Ko sungah beh dan in a maw. Tua teng in a guai ei, ci sese ni kituam bawl le maw, i pu tuam gil suan sungah beh lian a, kihel thei. Hiah tua Pau Khan, khut na lam Pau Khan. Hih Pau Khan pen maw, hiah Sia Kam i tapa. Hi ei a u pen, hi ta dong nei ei. Beh tu kisai pasal lam panin tua teng. Hi en la maw taw. Tua ciangin ah, tua Hau Pau i a pupi. Tua dong pai tua ta. Pu Mang khut na la maw. Amah pen Hau Pau te i a pu taktak ei maw a nu. Amah Pu Mang i a pa le, hi a Nu Cin i tawh a unau maw taw, a pa le Nu Cin a unau lian in a tutung pen. Amah pupi ding Hau Pau te a dian maw. I mopa ding a pupi taktak hi ci. Tua ciangin ah, kum nang lung nante. Hih pen, hiah, Nu Cin i a sanggampa mah a tunga i a tapa. A pu lam mah pen amau gel tel thei, tua khit takteh. Hiah, amah pen, hiah Khup Mang i nau. A pupi, amau gel unau hi maw. Hiah, a nite, a tute vai a hong pai. Hi na, tua khit takteh. Hiah, Sia Kam Do. Mate, hiah, Reverend Kam Do pa, hiah, pu te lam mah hi. Ila bang pa pu pia. I san taktak a teng hi maw. A beisa na PSG pawlpi sungah assistant pastor ka zat uh hi na, tun bel mah pension khin in maw. Sia Pau, tua teng. Tua hong lut zal leuleu pen, hiah, Kau Thang i a pute. Ama pianna pute lam hi leuleu, cih dan. Ai thei thei teng tua teng naupang ka hi zong un ah, cingtak tak kei leng tua teng ko lam panin ah, numei lam bel zong, i gen ding tam nawn kei maw taw, hiah U Cing, hi Luan Lam Cing pen maw, Kawl pan a hong pai hi, tua mobile mah a, hong om suak, hi hong pai suak hi na. Tua teng hi in ci ko lam panin ah, tomin cin in ah, tanu tapa dang bel zong, innkuan zong a om in maw taw, mong in ah vekin gen in ci leng hun zong, sang te, a diakdiak in tu tung tai na, mobile ah lawp mahmah ung, nuam mahmah ung. Ka mo zong a mel hoih hi. A ta, a tha zong hoih hi. Ni maw kai ve. Ko pen, tutung pen, khat la ding ka ti, khat le lang la ding hi, maw tu mel mahmah kai siang mah maw. Kilungdam mahmah in ah, Tungzang pan Kawlpi pan Tedim pan om thei thei teng, a kikai khawm a. Ka hih theih zo a tuni a. Kuan ngei nga hi ung in ah, meihsetna, tua teng ko lam pan ci ni lungdam ei le. Ai, lungdam mahmah ei. Amah i thethet mu bel hiah i thawn ni ei. Ci ning in ah, tutung in ah, hih bang i hih theih nading in ah, tuma kha bang diam aw khat in ah, Pau in ah na om ni in ah cih ciangin ah, ko zong nuam mahmah in ah, ko dan a pen hong hi pah seisai ding ka ci uh leh, Pasian in hi pah seisai nai ken cin, ken hong zasak ning cin. A tua a cih betteh kum nih bang a sawt dih pian a, hih khuadangte tawh ka tuat ka kute lamen e. In tut leuleu ciang bel in Pasian in bangbang teh hong pai thei a kicih ciangin ah Pasian tungah, ko phungte nuam mahmah in ah lawp takin tuni in hong pai ka hi uh a, Pasian hong thukimpih in ah hun pha hun nuam, hun nuam hong pia in ah tuni in ah Pasian tel tungtawn in ah hih bangin ah, hun nuampi sungah mo lei theihna, ka hih manin ah Topa in minthanna ngah ta hen. Amen. A diakdiak in ah, ka pa Kap in gen mah bangin ah Muannu pen lim pha takin ah Pasian thu mahmah zong tomato a pin na kepsak in ah angtang mahmah in midang ta bangin ah ci mawkmawk le a mimal gen i khang in ah, tu kham an kham te bang ko sung khong pan deuh le mah tawh lungnuam pha lo in tun a hiah mah inntek pi pen hih nusiam pen kician mahmah cih ka na zaza uh a, ka nuam mahmah uh a, ka mu ding uh pen mi siangtho mahmah ka theih bangin ah tua bangin ah a pi tungtang zong lungdam ung. Inah ko dim ngeina taktak bel ah, Pite Pau Kial Kawl thu hong sung leng ko dan khat pen. Nidang lai in ah tua bang dan in ah mo a kizon ciang ah, nupite a tate a ding ah a nunglamte mah sawt phut in ah, tua i theih zenzen le gentehna in ah, khamkhol zu thawl va pia in ah, tua sawtpi tak ciangin ah a lem le la pan ci ciai. Tua zu thawl pen a piak khit a kipan kuaman na khoih thei nawn lo. In len hi lian ta. Tua hi in ah, tua khit takteh kei theihna tawk takin ah pen tua bangin ah nuamtak a kilak khit takteh tua te zong kilei pah nai lo. Lem mahmah hi a cih teh lei in ah, a lei ni bang taktak ciang ah ka tangka in ah lim va taka kilei in ah, ko khua ah man sang penpen sialpi 10 kilei ni. Pu Khan Dai zi pen maw, inn nuai a khum mi men. Sialte kinawt kei in ah, papite pen tua phung nih pen ta kitu hi. Tua lo a pen zu kihawm lo, sa kigo nai lo. Tua hi in ah, tua dan a, tua a ong lo om ci maw kai. Ni nih ni thum zong ong lo suak zong om ci. A kigen suak khawm maw. Ong deksak lo te gen ta, cial ta bo bang a le 100 pe ta tua bang a ci. A ciangtan khat om na nuai ah, phekpi bang pen pek khat hi a nih bek a hih sak in ah. Ko ka nu a bang ka laibu sung ka en le phek khawng ui nangawn na pau ei. Sial za bo khat le bang khat hi. Tua zah dongin ah ka khua ah man thupi sak peuhmah in ah. Tua ni in ah pen, papite pa leng hih nusiante in ah bang puk khat bek hong guan in tua pen an tawi thimthiam phot. Tua ko lam, tun tak bang hi leh ko lam ten na na mek lel di e. Na tang lel in ah, zuhai sapa ka kihawm lo, behsa kihawm lo in ah. Tua khit takteh muanhuai taktak hi a kicih ciang a kilei pan cin ciang ko. Te papite pa le hual nihna, hual nihna tak ciang a zan ziak mah e. Cycle pawlkhat ten zang tangval lo te. Ka lawm tua hi in ah, nong ngahsak zaw le bia pha khat ci mawk ahih ciang a, a lawmnu ding pen sampa tuang neu a ciah tuan lenpi ding le. Tua nong tung lai dang e. Tua pen suakpi sung khat hi in ah, ko khuadan maw. Tua tawh kitengtek suak zong om, 10 lak a khat le nih bang zong a kikhen kik zong om in ah, ka siapa hon pen kiteng zual, kikhen zual. Sia Za Min pen lungkim lo. Hoih kei, nidang lai mah hoih ding hi ka aw a cihcih leh tun lamdang ka sak ka khua Tungzang ah pen tu nai in ah tua khanglui lai hong kizang ding mawk e. Hih pen thudam mahmah a, kua hanciam zong khol kei aw, kicim ciam na kidong hi ciat in. Tua nungak le tangval zong tua bangah kidot ciat a kingah khit takteh a nidang lai dan man zu thawl pia zah mah in ah kuaman zong va hel ngam lo ve. Va al kal lak ah zong va pai ngam lo in ah. A hiang tu in ah hong lamdang mahmah na khat ah tua dan in ah kim phatak in ah zu thawl kipia, tua kila hi ciat kilei in ah. Tu teng pen ka lung ah kim mahmah hi, ka Tungzang khua kina mahmah hi cin ka ngaihsut hi a. Tu in ah Lucian bel amah biakna hat leh teh biakna zong teh tawm khat gen lai dih ning in ah. Kei bang bel ki Pasian a semsak hong ci kun na, America te pen a simmawh mahmah hi. America te a fawlna pen tampite lakah bang om hiam cih leh, hih bang kitenna kha om nawn lo in ah, ei a ciaituaite om nawn lo in ah, night club om ahih tak ciang a, tua night club ah pen nungak tangvalte va lam in ah, a gei ah pen zu e bang a dim a om ahih tak ciang a, tua a kham tak ciang a, amah lamlam ahih ciang a, sun mel zan mel thei lo a nuam mahmah sa ahih ciang a, tua pan a hong piang tate pen tam mahmah ta. Pa bel nei, nu bel nei, a yang a tuate pen kumpi in ah hehpih tak ciang a tua pen pa ziahziah. Tu laitakin ah pa le nu kithei lo a tate tam lo mahmah ta, tua pen zaisai mahmah. Tua khat. Tua te nihna, ko le minte bang bel mawhsak lai ka. Pasal le pasal kiteng. Thupha pe ngaungau maw, tua leven bawh thaksak dih lo maw. Tua na khawl nai lo lai lai. Numei le numei na kiteng leuleu. A levente man lawmlawm liang ciat ci ding ah dong in ah. In ah ahi zong in ah, i Tedim gam khawng pen tuate bang liang nai lo bang na, Cihna pen i pu i pa tawmtawm zom lai te lai. Inntek tungah tuni a i tutkhawm liliai pen dam citaka hih banga a taka Khristian zong hong kang gige nong ngai taktak hiam? Cia ka lungsim om e nai le. Mate bang ta ni diam tel thei ka nga. Ua hih ci cia pen a khum mahmah, a nuam mahmah. Cihna khum taktak hi na ka lungdam a. Zan dia ka kimuh teh muanpih pen, muannu pen a mel na kikhen oi ka kinawh se. Amah hi ta tia na phawng puah gawp ahih ciangin ka lungdam peuh mai na. Tu-in ah tua bang dan in ah i khang dan pen en i kep lai pen angtan huai mahmah, leitung kisia in ah cihna tawm mahmah ta mah tawh. Tua in ah tu laitakin ah pen tua bang dan ahih laitakin ah innte nun Pasian thu manin ah a tunu lim ong hih ding a ong si ding hi. Tua thu kong honna hi na. Ka thusunna tua bang dan hi na. Ko bang. Hong pai pheuh pu, hong pai pheuh nuam ung ei. Hau Pau pen a u teng thum in ah gamdang khawng hong paisan tak ciangin ah Hau Khai lah Pasian thupha tawh amah hong inntuan thei cik ciat in ah tuni ta pawlkhat teng tawh. Tun ka Absalom bel dong khat vei lai takin tua teng tangval kik den tu lai takin ka sum thalan pai in ah Pau Naw bangbang le ci. Kei gelna le ka pa gelna hong kituak bul in. Tuna pa le nu la bang khat tai tak te mui lungngai aw ka ci le. Numei bel uk thei uk lo bilbel. I pa pen maw uk khol lo. Uk lo in. Bang uk hiam ci le tua. Leisia khawng ciangciang e sum tampi nei ding ci amah uk dan hi lel. Zaw hel buang lo lom pa nu ko. Suti na na ute na lamsa hi innpi pen. Nangman na zun ding, pa le nu na kem ding, na vak ding ka ci ve. Siam lo zungzung e. Ama nu a pawh khat ten bel sem. Aman bel en khol lo le le a lo a nuai a te khong lo ne le maw. He se lo le. Ina tutung ciang ina Pasian mahmah hi ci mai ngai nusian. Amaute bel hong kihawm thei citciat mah tawh hong kilungtuak thei citciat a i kihna pen hong mualsuah pen Pasian Kha Siangtho hong nasep ngiat hi ci-in ah lungdamna ko bang ei. Tua zah ciang ken thu hong sung suak ning in ah tua kipanin ah bangbang tele mah tawh hih i ngeina dan khat in ah khat vei in ah te om thei keng in ah ka pa ka pute ya ka piangte hong awh dan a nong genna dan teng uh pen tu in ah hihna nei ning in ah lawhpi khong zong se dia lo kue. I gatang a, teng mun bel, Lucian bel in gatang zong om. I la deuh le Lucian. Ina thaman cina i kikup khawm mah banah 6000 hong guang patin nidang lai bel zong tawm cikcik hi. Hi thei nawn kei i pu i pa ta taktak le hi thei nawn kei cin mah tawh. Pen thaman i phot ba. Cia cia manpi tawh kisai in ah no ngeina bulah den na sial sawm ding ve. A sial man zo kei mawk ve uh. Na sial sial hong tonpih kei mawk ve uh. Bang nong ci ding hiam thei ka in ah a sial tang in ah bang bang leu ci ve uh. Ya, 5000 khong lui phot ve uh. Siam se se le. Tua ciangin ah numan cin ah blanket. Lu yam ta blanket mai lu yam ta. Pia khin maw. Tua bel hong pia khin bang khat ni. Man kipia mai. Puman cin ah 1000 hong keng ve uh. Puman pen maw. Tua ciangin ah minman 2000 maw. Minman hi. Tuate Mualkhumna 3000 maw. Nidang lai in nang nget zahzah ci, zi khat pen mah la ci. Lai na le pakhat. Zangdawh cin ah 1000 ka ci. Amau dan. Kisam lai na tawh. Hih teng hih khuacin ah pute in ah i hun gelna dan ta pa le no va kikum hi dan hi ci. Lian Cung Lui khua tung ei leh. Pung a pung, pung a pung ei ci pat ding in ci ama. Pung a pung ei ci ni. Nang neng ko pa. Khai le. Kuk mana. Tama pen, Hau Cin Pau pen a it ka sak le, a peuh kung le unau le pa le a it tak, ka mo khang nu pen, i thupi bawlsak tak in ka cih ciangin ah, a masa in ah, mahmah ung ci-in ah, gen masa nuam ing. I tate tute hong mo kha in ah, kithupi ngaihsutsak khawng kei le maw, i nuam lian nuam hi. Kei man a beh a phung, a unau, uam pen. Thupi taka nung nong sangsak uh pen nakpi takin a sumpa takin a it hi lo in a beh a phung a nu a pa nong it pi nai man a masa na tua lungdam thu. Amen. Dan, ngeina dan mah hong kikop khawm khawm a. Tuni in a, ka pi hong gen mah hong hi hang mun pen koi pan a hong kisat pen a hiam ci zong bul le tek hong om sam deh teh. Tua zong ken ka pulak theih zah dan khat in maw, pulak theih leng. Vaiphei in ta thum nei in a, a upa pen Phun Lung pen Khaute pu hi in a, Zang Hung pen Suan Thang pu hi in a, Cong Thum pen Thah Lung pu hi. Phun Lung in ta nei in a, Vangsal hi in a, Vangsal in ta nei in a, Khaute hi. Khaute in tapa guk hong nei in a, a upa pen Khuang Hau. Ka khuang dang cih bangin ah tapa guk ah, a dangte bel zong, i Hau Muan hong suah, hong pusuah khiatna thu gen manin ah tua ama ciang ka gen pak ni. Khuang Dal hi. Hih Hau Muan hong pusuahna pute tawh ka sai in ah ka pute uh thum na pha a. A upa penpen Pu Hup Kam hi in ah, Pu Ngin Pau hi in ah, a thumna Pu Hem Tuah Thang hi in ah. Hih Hau Muan pen an tum pen Pu Hem Tuah Thang suan le khak le sung pan hi. Tua ahih manin ah tuni in ah meisepna tawh zong zom to pah leng maw, tam het kei ung in ah, i Pu Thumte sung panin ah, Pu Hup Kam sung pan ah, a suan a khakte tuni in hih mun ah hong kihel thei om lo. Bang hiam cih leh ka khua lui vai vet ah, a tamzaw om, Kawl lamah zong pawlkhat om cih bang ahih manin ah, kuamah hong kihel thei lo suak. Pu nih in ah Pu Ngin Pau suan sung panin ah hiah Dalkhai panin ah Inn Sut Tawng, tua ciangin ah, Ni Thang Dei uh, na khut na lam uh, ni uh, Pu Ngin Pau suan sung pan. In ah, in mai a, thusa lai a pa maw, an kan mang, tua zong, Ngin Pau suan sung pan a te. Hau Cin Pau bel buai mahmah te sung hau tu mai ca maw. Hau te tua sung mawk, ko zong mak, palan siam khat zong nei kai ca. Tuate Dalkhai pan a. Pupi pen i Hup Kam sung pan a, suan le khak sung pan amah lian om lo hang. Ka mong uh, ci mai ni, ka mong uh ah. Sung pan om. Hello. Dalkhai pan a te pen, tu, ngai. Te. Tua teng dan hi ei, mi biak in ah. Tua ahih manin ah, kei bel hiah ka din teh zong amau kilawm zaw ding in ah, khua lam a te khawng pai thei le uh, Pu Tuah Thang suan le khak sung pan bang hong ding le a kilawm deuh ding e, mai a maw. Amau bel Selam khawng, Mopa khawng, Vaikhutang khawng, amau hong pai thei lo, amau bel, Burma gam kihta luang a ci ci mai beh khong a maw. Tua ahih manin ah zong khawl din vakvak thei ding zong, din a, bang thei a tangzang thei zong khawl thei uh. Tua ahih manin ah, a kei zong, Hih munah kong din takteh namdangpi bang hi tuan lo in ah beh khat mah hi ung. Tua in ah, khaute ta khuang hau khuang gal, in siah le cih bang, tha guk mang tong si bang guk am pe hang tua khempeuh a gawmte khaute ka hi ci-in ah khaute beh gen mah a kilote hi ung. Lamka lam bangah va pai leute khaute a cih bang leh maw. Tuate hi ung. Kei zong khaute khat ka hih manin ah ka mo khak hi ka bangkua khat mah zong suak ka hih tak ciangin ah ka ding thei suak ing. Tua hi, meisenna tawh kisai, tel loh ding zong khol kei hiam, i Dalkhai panate, Dalkhai pana pai tengteng na khut lam sin ua. Tengteng i cih tak teng khat teng hong lai. Tua khawng zong khat uh maw, deih dan kim thei lo na. Inntek no kiangah bangbang ka leh, behte limsap aw maw ka cih cih hi ing. Kei bang a dang teng bang pai thei le bel, kei bang ngah mel lo ka hih ciangin tuni bang pai sawm lo ve. Kei pen sansan i mi phutphut nan tawm peuhmah ngei pak uh. Tua hi na, a yang a kai takte hi a sut tawm bek hong na vak mawk a hi sawm lo mahmah ding te ciam aw. Bangmah ka gen thei kei zongin ah hi bangkua sungah vai piang khat i tui mak le ang kuan lamte mahmah mun zong, lawm lo ding te ci ka bang hi a sut mawk hi. Thu zong tam a gen zo pha lo, a gen siam lo banah maw. Tua dan hi. Khai le, meisenna tawh kisai, tua dan hi ka mo uh bel, Mawi a nu bel amah, a kinaipih penpen hi Tedim ah, amau a nunglam, ama nunglamte pen 60 te hi maw, a U Sian Khua Pau. Te bang a pute uh tawh mu nawk a nong a khawm lai. A beh in bel tam le, tui lam bang a in 80 bang ne, cih bang na. Ina, hi. Khai le, tua ina hi Pu Hem Tuah Thang sung pana a piang tate sung panin, Topa pen Neng Za En i sung pana a piang, hi na hi, a Muan i pa maw, Lian Ngaih Cin maw, Lian Ngaih Cin. Ko lui a kam lai na, amah a nuntak lai na, a nungta Jesu Khrih pawlpi sungah sawltak a ka zat uh hi na, sawltak a khalam thu ah zong a fur mahmah pawl ci mai ni maw. Khalam thu ah zong a nasia mahmah khatin sawltak a ka zat uh khat hi. Tua na hi, Ha Muan ni, te pen Dalkhai ah, a ten lai na, pa pen naupang nung khat mai na, hong nusia, hong nusia na pai bek na Dalkhai ah, na pai na Dalkhai ah bel, sau ci hi. Tua min na, mi tagah mahmah khat le, nusia na ci, Mawi a nu ci le na, amah zong a pian a khan a sanggam pasal suahpih pen a nei lo. Hi lai hi, tua min na, pian a pian hamsia pawl uh, na na hi, mi nuamsak lo pawl, na na hi veve. Ahi zongin a tuni ah, i bang a, a tunu mo kha thei ding ciangah ngum zong Pasian a thupha khat hi ci-in ah, ngaihsun ing. Khai le, tua hi na, tuna hi ah, khat vei ngen dong ah, ka tute mo khat, zi khat nei a ka pai leh ngen nung ten ah, e ngen nung lo val hu mah. Tua lai a, pek khat pek nih cihte bang mahmah man nawn kei cihna, pu mante khawng, min mante khawng, pek khat tangin 1000 ka hi uh. Ci mawkin a ken lah pek khat lai a bang lo teng kiging kaih cianga ka sum puak hong cing nawn hiau lo. A lai sai. Tua mun hong cimawh peuhmah hi. Amau pen pek khat tangin 1000 hi a na lui bang dan maw. Ci bang dan a. Ai tak ciang. Hei, cina ka ngaihsutna uh i kipelh cian. Ai zong a, bang mai te le hi, te zong i lui te zong. A tabaw Kawlte pau le a tabaw te dan, i pu i pa dan, a kuang te i mitin mu thei leng cihna hi in tu lai a kua, Kawlte leng, Zota khat i hih nak le, i gamtat i zong 75% bang a kibang na hi veve ahih takte, tuni na hih thu tawh kisai na bel, tam gen sawm nawn kei ning na, i gen dik tak poimawh khat lai ah ko, Vaiphei ta te, ko Vaiphei ah, Vaiphei tate zong, Khaute te zong, ka tat dan uh, tua sung pan ko Khaute te sung pan, Vaiphei te sung pan nam nih om e. Pawlkhat pen, ka lawm ka behte uh pawlkhat hong Teizang tate. Ko bel Vaiphei tak ngiat a ta. Ka Vaiphei pih lakte uh banah bang hanga hong deihdan ka ciam cih leh, Pumzamang khan lai-a Pumzamang khate a dawl ka khua hausa pau maw. Tuate na Pumzamang thapiakna zong hi kawm, sih cianga zong kilap ding hong ut kawm ahih cianga amau Vaiphei napi in Teizang tat hong la se uh hi ve. Tua inah Vaiphei tat le Teizang tat tong ka kiten takte haksatna mahmah khat om. Dahna hunah zuhawm sahawmte a kikap le ei thei tua khat om maw kai ve. Tua hi in, tu nai le ko hi inntekte bang ci le ko a Vaiphei sitah a tat ngiante, a tat ngiatte hi in ko mah ka kibang a maw, Vaiphei tat ngiat a ta hi inah, suan le khak Pasian hehpihna tawh cidam ludam ah hong nei ding, tuate tute khawng inah zong innsa gamsa hong man ding, innsa gamsa hong man le a ngawn mah ne. Tua hi inah deih loh pen a mihing khat hi tak ciang sih loh phamawh, man loh phamawh i ciang maw. Tua cianga i pu i pa dan a kawsah bang deih loh phamawh, tua hong tak cianga ko Vaiphei ta cin ahi a awm bukpi la. Awm bukpi la inah tua pen inn tun cianga seh buk suah inah tanu lam thum, tapa lam thum cih banga, sanggam lam thum cih bang dana sa ti kin hawm e. Tua inah Vaiphei tat le Teizang tat ka kiten khak uh tak cianga pai ngiat lo, a awm bukpi la le ung amah Teizang tatte a dia a tanu sa dingte uh bei ta. Ai thei ngiat lo. Tua i tak cianga ai thei lai se lo Teizang tat le Vaiphei tat nong kipeng dah le leng. I khat a zong ong pian ai maw. A yang i tai naute le i sung a polu tak cianga khuasun ta bang kingai ve cianga kua ta, tua i tatte khawng mau ngaihsun pha nai peuhmah lo ve, kingai ve kiteng mawk ta i cia maw. Tua i tak cianga a hiang ina ci pute pate mah zong ngaihsun na siam ina, ngen thei ci ina, nidang lai pan i zubel thei khong tu mate, tute bang hiam khat cih le man ko to le song, thah le mat ngawng mah ban a ngawng mah ang la um ci ina, pute kia ngen ina, tua kisang maw, ci bang dan, a lamdang ah tua. Ahi, man tawh kisai ina, thusung pan hong gen a ko zong, Vaiphei tat cek cek hang ina, sial 10 man pawlkhat na om ina, sial 7 man pawlkhat na om in, sial 10 le sial 5 man pawlkhat na om e. Pute uh kikum ina bangmah Vaiphei tat ciatciat i tak ciang ina, pi bom ta pi kang ta ci om tuan lo i takte, a sang lote hiam ni in a niamte khangsak ni ci ina, 15 mante pen sial 10 ah, sial 7 mante sial 10 ah kahto cih bang dan a sial 10 ah kiman cih ding hi. Sial khat pen tun man pia nong lui uh pen tun amah nong pai masak lo, kei tawh kimu lo i tak cianga naupangte khawng tawh numei khawng tawh na kikum laih ciang maw maw. Tua hi ina sial khat pen 25 phawi in la leng 250 bek suak ei ve. Maw, i git loh pian le 50 phawi in la leng 500 bek suak e. Man bel ai le ol cih taka ol tu lai si bel tun maw. A hiang ko Vaipheite ka ngian uh a hoih mahmah khat om leuleu. Min, lamka lamah Vaiphei dawh a cina, Vaiphei ngian cina maw. Sa pen thum vei kong gawh kul e. Sa pen thum vei kong gawh kul. Kong dan a maw. Tua na sungtan sa, tun sa na te, mualkhuk sa ci bang maw. A kong gawh kul e. A hiang tua sial 10 laka sungtan sa le tun sa kong gawh tak cianga thum vei kong gawh ding la gawh, khat vei gawh le sial 10 laka man khat kiheng thei. Cih bang dana kiheng thei. Tua hi ina, a yang sial kua man 25 phawi la leng sial kua man ka le kha sial khat bek ciansak kiukiau e. Sial khat bek hi, sial kua bek ne phot ina sial khat ciansak. Ka makte una a sunga pi nong thu khat a zi a na it a. Ahih leh a zi a na it mahmah leh a zi it ten a sungte ei thei lai maw. Tua tak cianga tua sial khat cian lai pen maisak. Gen mun om maisak thei. A yang it khol lo dana om leh a sial ding mah ni thei ko. Dan hi ve. Tua pen git lo lo man lo itna a nih i itna thang a kam ki hi ve. Maw, dan. Cianga mi. Tua mi na, i tawh kisai in pen tua min man cihte, pu man cihte, zangdawh cihte, mualkhup cihte, bel mualkhup bang bel zong, bang bang zong ina, khual khua pasal ni hi lo ei te maw. A kilang hi ko pen a hiang pen zong a, naupang no khat ahi te hiang dalkhai pan mah hong pai thei suak ahi te, ki kikum ni cih leh zong a nu a pa kidop khen in a kikum nu na thu a kikum ma a, mai leng cia meisitna kong tawh te khat kong ngen nopna, tua teng hi Pasian na sung tong in le. Tua le kikum khe photphot lo ding kai ua. Ciah suak ko no. Na ciah suak tong le. Ina, ina, a thu dang i zen dang lut lo a, hi bek mah suan a, hi bek zen dang nei te pen i zen dang lut pah hiau ni maw. Manpi pen bang bang sang na bel i bang a man tuak ni hong a tuak ni hong hong te hong tung pa dan hong a thei ni chu na tung kine ni ciang ni tu ni lo le. Ci bang da hi na. Long nek lo ding dan hi tua. Kei nung tua lo kong kala nu man bel nu man na sang kala kan kei tu sang kei lo i ven ka ci la yan sil kin tai ta tua nu man nung sang hi we. I te bang a nung we ta. Thaman. Thaman ai na. Thaman zong. Ki phot phot ki we. Ina, a bek ina ci mai ni, Pu Man zong, Min Man zong maw, Mual Khup zong. A bek ina, i tu ina, ta maw ta za a. Mi ta, o, i tu pa te ni dang i tu hong da na hi ni a thi. Ci, i mang ni lo ni nga. A ta maw ta za to, ina, i te sung pan, mai ta le. Mah le dum kong piak lo nu pen, kong piak lo mah le hi nong ken pen bel ong nol hi lo in maw, ong nol. Amah nek lo tak ciang a thu nam niam the le, ong nol hi lo. Ong nol hi lo in a, itna tawh ka tunu pen tuni a kipatin, khaute mi hi nawn loin naulak mi hi ta hen cia. Tua ciangin a pi tawh bek khuasa ahi manin a bangmah, pi bek mah tawh a om hi a bangmah a kician ken le tawn nei lo, lo lo ding a. Na deih pen pen mah uh, man mah. Na piak pen khempeuh lak uh a kician suak ding hi. Tua hi na a nungzui ding bel le, ama silh tawmteng le ama zat tawmteng bek mah hi ding. Tua hi. Hei le inntek lam pan ken zawh ding. Maw nu. Bel khawng ken zawh ding bang kingamna hong la khia uh. Ken ding zawh ding ken. La khia uh. Ko sa te bel tua tu la. Sa bel hong a kal la kang he ding maw. Ko ngeina danin hong puaksak uh hi ina. Ahi zongin no ngeina dana na hawm ka sam kei ding hong. Hong gen uh. Hong hawm. Amah pen pen ko i mai thei ni na to sam ko sak mai maw. No i ni na to na hawm kik uh tak ciang a lak lo kei le. Ai thei na ni ko kei le na to. Bang hiam ci itna kituhna hun sung a siam ni. Khat hong gen lai le hong om le le te maw. Tui lama ka tute zi khat pale. Amah kei ka tute hi le na amau bel, Suanbukte hi ve. Suanbukte hi Tonsim lama kite hi na. Bang bang ko bang. Ko hi taka hi a nite tong ka pai hi na tui lama, tui lam ko lama. Na, 80 bang mawk zen lo sum pan na thung ke nun. Lo le lo na hi wang. Wa tui lama sia tin ba. Ko le ko le. Yang kete na man ke ci. Tua le a thurangte dong thei hang, a savai tung e. A savai sa tua la ang puasak ni hi. Tua le ko mawk leng, ka inn a tun mawk leng ni khat ni tak a tavuan khan tu tak dal khai a khan ke. A ute na, a pu le ko bang ka sa ya bang si khan ni ke. Ni se ni mu lo. Tuate hi taka a ni ngaisia na zong a ni awi ngai ma na zong ko mawk leng ko ina. Ne mawk leng pen. I ka nite la takin. Ci le lamthang he thei dete bang ma tua la. Amau le tamtam ding a, a sa la ni khe a muanmuat thei ding te. Sa ci bek tun la. Tuni a ni sa thuak a sun tuni te ma ong tung teng tawh sa tun ne mang uh ka ci le. Amau muang le le maw. Tua in tu zong no i, ko i Vaiphei dan a sapuak a ong puasak ding ka hih takte. Na puak khiat mau na ok den ciangin i hun mante va check un la. I tanu tapa sa hawm ding i sanggam sawm dingte a tua lai munin sam mawk e ci. Ong gen le un pen un mate. Tua hi lele. Maw. Tua hi. Tua hi na, koi bel khawng ken zaw ding i nei ma. Sak pak lai. Sak pak lai maw. Tua hi na, lungdam taktak ei tuni bel. Ko zong angtang kisa mahmah ung e. Ka upa uh, ka makpa uh zong Pasian hehpihna tawh cidam hen la, muanhuai hen la, u le nau beh le phung zong muanhuai. Ko zong angtang kisa mahmah ung, tuni pitute le khuasai mawk in, bangmah zong a dina sana zong ong ken zo, ong tawi zo, ong ken. Ina, a thupi pen ah, a bei thei lo, a nupa mah ong, a kiten mah ua, a ki-it dan, a ki-it tawntung peuh le tua mah. I lawhtak, a kuan lam, a tek lam te i lawhtak manpha pen ong hi ding maw. Tua hi. Ong manpha ding ua, ei, tek ong la zom lai pha ding maw. Tua ong man tak zen lo. Ong lai le le, sa mena. Tu bel ong pasal hei bel. Ko Vaiphei tat sungah pen bangci ko ong khen ni om pian e. Pawlkhat pen hei pen keng sang om pha lo e. I hei kik ngom. I hei kik, hei kik. Tua keng sang om pha lo. Tua le, tem tawng hong nong keng sang om pha lo e. Pui sum te, no. Tu bel ai le bang ma le lo khong en e ci. Tu bel ai le keng sang. Siangtho mahmah dan ei tu maw. Sa dan a khat maw. Na masa sa kong lu ye ko boy kong ni du. Ka chu maw. Malia tu lai ta kong tu ciang ciang dam. Mai e. Alo, tun, te, ni zong amah gawp ding ka ta kita, tu pan tu masang sia maw. Bang bang ai zong na, amau nupa mah, a baute nupa mah, ana pilvan mahmah, u leng e. Ka hi ka piu ka lung leng lo le, a mun a, a lung na khan ko la ko sa sa di na pusuak nawn lo ko hong thei pawl hi maw. Tua hi na, ana pilvan mahmah u leng te. U le nau. U ci hang lung kipilvan lo kim lo ai te maw. Ana pilvan mahmah u leng te. Khat nih ciang nei lo. Tua ci Hau Pau zong ziau man ko pan na, kamsawi khat zong na kina thei man na gual nei lo zong na cihsak lo. Ko letsong riuriu a kong piak ko pen letsong a manpha i zawi lo hiam a na ci zaw kai ko. Na tel na. Hi tawh kisai a pen hi mah ei ve. Amah en ta pai to dong na cina. Numei in zong hi tungtang ah khial thei. Pasal bek lo lo maw. Nupa pen kikhial thei. I ki-it laitak bang lo in thunei no khat a kamsel nam thei. Numei in zong nong nei sai pen bang pen bang ci thei maw kai. Tua zong pen, pasal zong man le mual zong nei lo. Hong ci thei maw. Kam tung tukna nupa zong kinei thei maw. Ai ang te pen tuni a thusikna pen, itna tawh thusikna kuang pen amau zong om ahih ciangin a theih tawn maw. Thunung thuma om. Tua sang zong man kei te zong kici lai. Tua mana i lei te sanga i letsong a ngahte pen mihing ki-it zaw hi lele maw. I lei te i lei kei zong thei hi lele maw. Letsong a kipia khat pen hi tua deih sak deih cianga cinna. Puansilh nei pen bang i silh lo hang a kikoih vau vau, kikoih vau vau ve, mipi letsong ning kiphal lo ve maw. A yang i lei ve lai hi tua ka lei ve a zong lo sa pen hau lo silh lo cin kipia thei ve maw i lei te pen. A lei thu zong tong lum te. Tua le tua hong piak kik teng uh pen lungdam takin hong sang ve, kei ei teng in a khut bengna teng hong pi ni le. Hong tuah pha hong muan hong piau cina. Teng hong pia kik lai cina. Tua ciang vok hong vawh lai na uh takte maw. Tua phat cih tak ma tua vai uh. Lungdam e, Topa'n tuahsak ta hen. Na diakin ah, ka thu kong honna ka gen ding hong maisak un la, hong mangngilh pak in ah, vok khat le mataw, nang tung yang ah, vok khat hong teng un ah, tua pen hong sansak ua maw, hong gawhsak ua, tua pen, sak pen, tung dak, hong neihsak ding pen, ka hong dam mahmah hi maw. Ku kikang mang lo lo tua khawng nei lo ding a ci zong te, ko thei lo ding a ci thei lo ia. Ko zong saupi lo kei papite pau keu keu tu ma kum 10 kim khawng khat a minam dang milian, minam liante i a ka kukuin ko dim ta hi lo maw. A yang mite ka zuih photute a halte bel nuam sa maw. Zongte bel tu ka dim ina ka kukui a. Tutung ina muan nu tu kese ka lung dam lua i mana maw taw. Ko zong puk khat hong keng ina, lo hong vaksak ina. Tuni ina kipak tak ina hih bang ina tua nong gawhsak ua, tente nong neksak ding zong lungdamna lianpi hi ci ina. Lian in tun tena i gen mah bang ina ka pate gen in, ka pate teng thum ina hun tomno zong nei ding, ka te let zong zong puk khat hong keng in tua teng amah teng thum ina van hong zong tung suk ding maw. Bek ka gen bang nusian ka gen, ka hawh masak dan uh a ku, ka ngeina uh zong ahi khol lo. I lungdam luat cianga, cihtak tak kei leh cina letsong tawm khat. Inntekte a tai thei lo deuhdeuh, inn sung deuhdeuh teng, letsong no khat kipia ni. Lungzang zong a tua dan khat le nih om ka cih leh amah zong sang thei na, hiah letsong tawm khat mahmah piak sawm mah ta. Tua ina, U Cin nang piaksak in la maw. Masa penpen ina, a mina khang mate. Nambat khatna innpipa ciang ei, Pa Kam Do Pau. A nihna Pa Pi J Siana. Siana maw. Thumna Pa Thang Za Gen. Lina Pa Thang Lam Sut. Sut. China Kuki Pa Mung Kam Mung. China a nu Cing Dim Vung. Cing Dim Vung. Nipi Cing Sian Niang. Nilai Niang Lam Cing. Nang a bei kei ta lo. Ni Neu. Ui, ka le kisian mah mai lo bo. Ka China, Hau Muan ni sanggamte ciang ni mah tawh. Cing Za Biak maw. Cing Za Biak. Tua ciangin ah, sanggampa Cin Za Mang. Tua ciangin ah sanggamnu Lian Lun Kim. khit takteh tuni a Khamsi khua sung hong sepsak, ka zam maw? Tua maw? Tua. Sam sak ko le ka ci. Tua ciangin ah, zom lai pan ni na, ya Nu Sian maw, Pi A Muan Pi, a special in ah, special maw. Nu Sian nong thansak lai o. Hai le, tua teng ci ni maw taw, dan lamte Pasian thupha hong piak le, ko ko dan ei le, sun sa gawh bang nong gawh tak uh ciang a, kite ziahziah ding e. A lang a lang a maw, 100 tawh bang kipia ding na sia tak ngai di lai ve. Tua pen a kilai pho dei te maw taw. Tua dan ci ni na, tete tawm khat hong tom pang ning na, te na, pa za nong gen maw. Sa tawh kisai pen zan nitak a ka na ho dan uh a, hi a pu zong om, pa sul zong om in a, ko khua hi leh mo khakna pen vok nih hong kigoi na, keng guk tawh pang nih cih bang dan a pai tak te sa kihawm thei pan hi. Tua hi na, Tedim tung zan kuan in zong vok khat. Ina, dana ka gen dan ma, ka gen dana. Ko i san tak Tedim tung zan kuan ten zong mo khakna a vok khat zan na. Tua pen ka khuapi ten zong sa hawm hak lo mahmah hi. Ci ai ve, tu long ma to. A yang lai nai kei ung ina. Ina, no inntek lam pan tun vok khat hong gawh ding ina, a keng nih hong guan nung ci bang khat tak ciang a, kei zong na kamkam in maw taw. Keng nih le ua teng hi leh, a ngawng khawng pa kei kha leh, ko ka pute na ngawng sang ding, hong kisam dih te maw taw, ci ung ina, ciam nih le ci tak a, ka na nget bawl kei ina, ahi zong ina, amau na kithei, hong theisiam in ci na, nong piak zawh mahmah ko leh, a mawh lo, khasia lo maw. Nong piak zawh liai uh leh, ko ba liai van kip tampi tak hong dawn pih suak ding na cih khat tua hong gen. Mipi za kina hong gen beh lai ning in maw taw. Nong piak e lungdam, nong piak e lungdam te beh hi ung tua a nai lo ba maw taw. Tena pa za min a kisam om leh, hong gen a cih tak te tua pen kisam mahmah kha ding hi cih tua. Maw taw kei ko lam pan hong gen beh ning na maw tua teng. Ci ni le vai lungdam e le. Ma lam pawl pia le, ni le. Tong le tua sa tawh kisai bang ci. Sa tawh pen zan ni zong zah tawh kap tawh pen khe pu. Tua a ngong pen na khat maw? A ngong pen ni so. Ei pu le ma. Lam lam so. A kinga lo pen zong tang di ka ta. A kinga lo pen nong go zong ko in kuan hi wong sung ta ja kuai ja pen ding e sa. Mai te le i pui pi khat i tua lo kin lo khat pen ngong ko pen maw. Hai le. Hai le. A liang tui liang kha bek le a bek lo hi lo lai. I pen pawl sil tawh, sum le pi, a le sawm ko ko bek lo mahmah. Inntek pi in zong, inntek lam panin zong, mah le ka te le ka lai thei zan dan in ah, sia a vaihawm. Bandarin cina mo ken teng cina masa pen ina a pi ina bel kang khap sawm khap, bizu khap, bel ken khap, bel phah khap, bil bah khap, bel pen in. Lui, lui, den te a kin na kin lo na chek leu ni mai o ya ya lui na lui yom na na khat i te mo. Ci mai dia. Mai ci. Tua le a pu Kap Tuang, bel kang khap sawm khap khat na. A pu Lam Thang maw? Lam Thang bel kang khap sawm khap mah. Tua te a pu Bel Kap Mum maw? Kap Mum te mai na. Dan bel pi khap. Nuam ni te maw? Bel kang khap giat khat. A ni neute innkuan, blanket khat. A nu, Blanket khat. Tuate phek, phek long, phek long. Tuate Gosian Muan, dumbbell khat. Zo Muan, nek khat. Kim Mante, dumbbell khat. Lang Khan Thang, lai ta maw tua Lang Khan Thang, dumbbell khat. Sawn Lamte, belkang khat, sagih khat. Sang Bawite, belkang khat, sagih khat. Pa Neute, belkang khat, sagih khat. Pa Khaite, belkang khat, sagih khat. Pa Mungte, belkang khat, 10. A Pu Piang Sutte, sikoihna. Pa Lang Go Thukte, Felkhai khat. Mante, Mate te innkuan, dumbbell khat. Damangte, mengno khat. Khamsang ding, Khamsangte, dumbbell khat. Thang Ani, Thang Deih, Thang Deihte, dumbbell khat, bang dan. Te hin cin, ken le tawi, kei kong neih sun uh tua te hin cin. Tua banah, amau unau lakah numei khat bek om mawk a, a ni uh. Koi. Sawm piang. Sawm piang. Sawm piang. Unau pasal lakah man dawng bangah nang bek nung in a ciang a. Nang bek nung dawng ciang a. Puan lam pang nung thu kong hong honsak a, tam si sepsak man a hi ciang a kong nung suak a hi teh. Thank you. Hih pen, kong inntek lam pan. Puan lam pan a, sek lam pan a, ci lo maw. Ngaihkhiatna, ngaihdamna bawm ah i khiat tek ding. Tua thupi penpen hi cei leh, tek lam panin a tua ciang. Tate la ka ngah hi. Ka tute la ka ngah mang hi. La khat ka phawk a. Ka hun tawi masa nga hi e. Ka tu tawi na. Sangah sawn sawn e. Ka tu sawn la sangah sawn sawn. Lian un hi a bang. Hong na dun he nong. Ci ngei. Topa deihna panin ka hun ka vai khempeuh Pasian apin. Ka kisapna bang zong Pasian apin. Ka lupna khanah Topa aw, in khitui luang inah ka bep suang hi ka Topa, na tanu hi bangin nangmah deihsaknate ka nial khiat loh nadingin le Kha Siangtho dana ka san khak loh nadingin na Kha Siangtho tawh hong kithuahpih inla ka kisapna bangbang thupha hong pia in, tia thu ka ngetna khempeuh ah Topa kiangah thu ka nget pen mihing tupna bang hileh hih bang zong tung lo, mihing gelna bang hileh zong hih bang zong piang lo. Pasian in hong panpihna kei mahmah zong pilna khat zong nei lo, hatna hoihna khat zong nei het lo in a hih ciang tungsak ka Pasian minthang ta hen. Pa aw, hih hun pen hun sia ahi bangin mai-ah kha 10 kha kikap ding, vui le vai suaksak ding ci ding cih thu ka zak cianga ka lungsim sungah Topa ka tu mel ka muh mahmah zong na tungah lungdam thu kong puak pen miphung minam hong tangsak a nangmah in thupha hong piaksak ngaih ciangin ah tunsa limlim a pianzawh nading vaihawmpih aw ci-a thu ngen. Ka nget cianga vaihawm khat pen kei mahmah kimuang lo, lungphuhat, sisan khang, dunkhum cih khawng nei in ah nunga zong ka si in khang gawp in, am gawp in ah tua ahih mana a vok zong cihtak kei le zong ka tu tunsa kuan lo a ka nuntakna Pasian in hong laksak khak ding kei mahmah hinna Pasian kep a hiang lau tho ning e ci-a vaihawm in ah amau zong tuk lai in ah a kuamah pen hong thukin ci het lo. Ahi zonga keima lungsim na tawh hi ciang a kithupi in ah a kuamah pen nong mawhsak uh zongin ah mawhsak hi ta hen. Tuk lai mah bangin ah innsung bangkua ka beh ka phung a vaihawm ding zong amau buaina tawh kituak in ah kitel thei lo pah. Kha hi level zong kitel thei ding cih zong kei zong lamen peuhmah ing. Tuk lai hong hi in ah na banga hong uap zo lo uh hi in ah na khempeuh ah a kamsia kici mai ing. Thupha Pasian hong deihna kim khat tawh bel hong dinpih in ah mihing in i deihna banga tangtung kuamah bel hong sam kei ing. Ciangah zong lungdam ing, lungdam mahmah ing. Hong paizawh loh hangin a khakna mah hong neihsak tek uh in ah lungdam peuhmah ing. A pumpi limlim uh maw leng ka pasal ka ngaihna hong phatuam ding, ka pa ka ngaihna hong phatuam ding, ka mo ka ngaihna hong phatuam ding. Ka ngaihsut tua ahih manin ah Pasian thupha tawh ciang ding in ah meigong tangah Pasian in hong khah lo in ah meigongte pa ka hi, tangahte nu ka hi a cihte kei tungah lungsim sitset in ah hong ding hi. Lungdam mahmah ing. Lak ciang thu ngen ni. Nang kei bek ning maw? Nang ngen. Ba. Nang ngen. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Topa, nangmah in vai na hawm a, nangmah in na gel a, nu sung pan a kipanin Topa, nangman na kem a huih siang na hi lengte a kipanin, nek le dawn a kipanin, te na kipanin, a nuntakna ken kem het lo, nangman na. Halleluiah. Amen. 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 Topa Pasian, na thupina kilang e, na vangliatna kilang e. Nangma hoihsak lohte Topa a sep lohna dingin Topa hong piaksak ta in. Ki-itna pung semsem hen la, kingaihna tawh pung semsem ta hen. Nu le pa lungtuak semsem hen la, it semsem ta hen. Topa aw, amau lungsim le ngaihsutna in bangmah ban lo ding hi. Nangmah a itna, khong nuntakna, hinna nong piak mah bangin, amaute in zong Topa aw, a nuntak le pate a kipan sung le pite, beh le phungte, ka hu ka vaite uh nangman, kote in ka theih loh hang nangmah in na thei hi. A piang ding zong koma ka thei khat bek om lo a, a tun ciangin a thei pan mi ka hih mah un, nangmah in Topa aw, a hun a vai dingte khempeuh na mu na thei hi. Ka hun ka vai ding khempeuh nangmah in na seh hi. Nong lutsak a ka lungdam hi. Pa Pasian aw, a nuntakna in pawlpi le beh le phung le innkuan u le nau ah a kicing nu Nial Hang Mual na suaksak ta in. Pa Pasian na gen na kammal Lai Siangtho ah a um. Tan hu hen la, kin hu hen la, kin tawntung ta hen. Pa Pasian aw, mite kihilh theih, i makaih theih bangmah om lo hi. Nangma makaih ding le nangma tonpih dingin a nuntakna uh, a hun a vaite uh nangmah ngapin Jesu na min tawh na ngen ing, Pa Pasian aw. Amen. Pasal, ten ding khat om pakin na tu. Zan na thei diam. Ko lam panin ah, pen ciah tak te mah tawh, ko u le nau ten ko na tu ko te na ding ci den. Sum ya, sang leu cin 50,000 kong. Tan na om khawm di le lai leu cin ah, hong pha man le ci zuau lo ina lai leu ci. Ci den. Leu, sang ko pot leng maw. Leu pan tam nei deuh deuh ka. Ci pen, pawlkhat ten gei thu ci na. Gei bel ken amsa teng zong hoih sak in mahmah. Mo kei na, mo kei na, tua ke tan, mo gei thu kei le ci na, a lawm a gual te na, maisak lo na, kong za la ngen the maw. Hi na, nam nih a kila the maw. Tua hi na, a hi le tua nam, a tamsi te na, gei thu khol kei le pen a pai te nong kaisak ci dan hi na. Kei bang ka tamsitna bel, hun man ma gei thu khol viaviau ve. Khel nai kei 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 thu khol man nei. Lap lai te, lungdam ei le. Na, kisai lam te, ma. Ei le, lungdam taktak ei, hun khempeuh a man hi mai lo hia ba de. Lauhuai mahmah hi. Cim lian thei. Tun pen hi a man le ko ko sai lo lo. Hi luai le. I tu e sa. Ngetna nei ni. Kote nuntakna nei cing ken Topa Pasian, nangman hong hehpihna hong sangsak in ah Topa, tuni in ah kote a dingin ah hun manpha hong pia in, ka ngeina uh tawh Topa kipi kitenna hunte Pa Pasian nuamtakin ah, lungkimhuai takin ah nong zawhpih banah, tu in ah Topa Pasian biakpiaknate lui khawm thei dingin ah hun pha nong piak man lungdam thu kong ko hi. Amen. Sungah Topa Kha Siangtho Pasian nangmah kote laizang nuam inla, a kigenkhia dingin ah kammalte, thungetnate, lasaknate zongin Pa Pasian nangmah minthanna ding nong hihsak ding le kipat pan a tawp dong nong kithuahpih nong ompih ding deih in, Jesu min suangin lungdam pen i thu teng ngen ung Pasian aw. Amen. Pasian. Makaihna le Pathian thupha piakna hi le la, mihing in bangmah vaihawmna gelna om lo in, Pasian in hih ciang hong tun hi. Lungdam in Topa tungah lungdam kei ing. Amen. Topa Pasian le piate tung le upate tungah leimong tangahte nu le pa na hihna hong kibang a, note ka pa na hi uh a, note ka nu na hih man un nong mualphosak kei uh a, hih bangin tuahtui nei kai mai-ah nong mualpho lungdam mahmah ing. Noma hehpihna thupha le Pasian hehpihna kong khat hong suak a, innsung bang tungah tangah leimongte nong pahtawi uh a, thupha nong piak uh. Topa in a zah sawm a zah khat ta hen. Lungdam mahmah ing ei. Pasian in hong hehpihna ka neu a kipan, ka tute a kipan, ka tate a kipan hong nusia het lo in ah, bangmah vaihawm theihna om het lo, gen theihna, gamtatna bangmah om het lo. Ahi hangin Pasian tawh le Pasian in hong makaih a, Pasian hong tun hi. Pasian in phat ta hen. Amen. Tuni hunte le mipite a kipanin kei hangin kha hi dah sumut in lua, kha hi dah gimut in lua. Pasian in hong phat ta hen. Kei lam pan thupzawhna bangmah om lo. I biak i Pasian, a pil i Pasian, a hau i Pasian in note tungah na hih zahzah uh, na sep zahzah uh, a tamzaw, a hoihzaw, a kihen, a kitaktak in Topa in thupha pia ta hen. Amen. Lungdam mahmah ing ei. Kei gen theih tua te hi no. Leitung khon mahmah zong Topa khuavun siate kawmkal ah tuni-in ko unau tawmkhatte nangma thu sungah Topa kimukhawm bek hi lo in ah, beh le phung u le nau vai-in zong Topa kikaituah in sak a khangah Kawlpi pan hong pai, Tungzang pan hong pai, Dalkhai pan hong pai ahi zong Topa mun tuamtuam panin ah kikaituah in, tuni-in Topa Pasian aw, Pau le Hau Muante i pumkhat suahna le Topa man genna, man le gual gennate ah nangman Topa hunte nuamtak hun masa nong zawhpih khit ciangin tuni-in nangma min tawh biakpiak kikhopna le Topa Pasian aw, nangma min tawh Topa Pasian aw, hunte bawlkhawm, nupa kop khat suahna hunte bawlkhawm thei ka hih manna tungah lungdamna kong ko masa uh hi. Amen. Pa Pasian, leitungah mihingte nangma deihna bang, nangma geelna bangin Topa kalsuan ding, Topa tuni-in ah Pau a dingin Topa Pasian aw, Hau Muan na pia a, Hau Muan a dingin zong Topa a huh ding, a panpih theih dingin pasal hoih khat Topa nong piak manin na tungah lungdamnate kong ko uh hi. Amen. Tuni-in Topa Pasian aw, hih lai munah na tate nuntakna sungah na tanu le na tapa nangman thupha hong piaksakin, a ki-it a kingaihnate bek uh hi lo Topa, tuni-in nangma kiang pana hong pai thupha, Topa Pasian cidamna, ludamna thuphate nangman hong piaksak inla, a diakin Topa Pasian lai munah Topa a lawmpa in ah a zi itin kemin khoiin vak nuam a, nangma kammal sung ka muh mah bangun Topa Pasian, ama pumpi phel la ahih mah bangin Topa Pasian aw, nangma deihna lampi tawh makaih thei-in, nangma thu sung le taksa pumpi a ding leitung nuntakna ding tungah Topa makaih thei dingin ah, a pasal tungah nangma thupha pilna le cimna, thu ngaihsut theihna le thukhualnate nangman a thakin nong piaksak ding naihpihna kong ngen uh hi. Amen. Bawlna khempeuh uah nangma min tawh thupha a ngah leh mite mai le nangma mai-ah pumkhat banga kalsuan khawm a, nupa kikalah Topa tuahkhak theih haksatna, kitot kiselna, kitheihkhialhna, kitelsiam zawh lohnate a om khak ciangin ah Topa nangma thu sungah khat le khat kimaisakin, kitheihsiamin, Topa Pasian aw, amau le amau mahmah zong Topa Pasian aw, kingaihsun a, a ginat lohnate uh Topa kiko mawk loin ah tha kipian thu kingetsak a, Topa Pasian aw, kihilin kitai-in kipanpih ding thei dingin ah nupa kal ki-itnate zong a thuk zaw a zai zaw in Topa nong telsak ding naihpihna kong ngen uh hi. Amen. Tuni-in ah a manawh a dingin ah thupha hi mah bangin a nusia ding sung mahmah zong a pi bek om ding hi, nangman hong kepsak inla, hih nupate a dingin ah a manawh hileh a nunglam hileh thupha nong hihsak ding, Topa Pasian aw, a sung a pi, Topa Pasian aw, a tu a makte en zo dingin nangman thupha nong piak kim ciat ding naihpihnate kong ngen uh hi. Ding lunggulhin na hehpihna ka Topa Jesu min suang ngen ung Topa Pasian aw. Amen. Tuni ei pen lungdamna tawh, kipahna tawh inn sungah kimu thei ahih manin ah, Pasian bia zat hi. Topa min phatin om ta hen. Amen. Pasian kammal mah i phu le i nuntakpih manin ah tuate simin ah tua bangin ah kipan to ni. Malakhi a lian 2 a neu 15 sim ni. Bang hang hiam cih leh le khak na neih theih nadingun na khangno lai-a na tenpih na zi uh tawh muanhuai takin om un. Israel Pasian Topa in zi makna a deih kei hi. Hih tan ciat a ding Topa in thupha piaksak ta hen. Hih Lai Siangtho lui in ah a cian pen panin ah tua bang tua bang na hi hi ci-in ah na na gen a, tua pen Paul in ah Efesa sungah a lian 5 a neu 31 ah hih thu pen khiatna a thuk zaw khat nei lai hi ci-in ah hong gen in ah tua pen bang hiam cih leh pasal in ah a nu a pa nusia ding, a zi beel dingin pumkhat suak ding a cih pen thu thukpi hi. Tua in ah pawlpi a genna hi. Pawlpi le Khazih, a diakdiakin Khazih in a pa hi, Pa Pasian le a nu hi, a minthanna khempeuh nusia in ah leitung mite adingin hong pia, hong pai in ah a pawlpi adingin a nuntakna hong kikhamna tua thu a genna hi ci-in ah nupa suahna le Jesu Khazih sungah i neih nuntakna a muanhuai nading deihna tawh tua bangin ah na om to deuh ding. Mangmuhna hong tun tak ciangin ah Jesu Khazih hong pai kik ding hi. Monu in zong a kithawisa in ah mopi ding ngakin ah om hi ci-in tua a gen tak ciangin ah pawlpi thu mah na gen hi. Tua ciangin Lai Siangtho i et tak ciang Pasian in ah hih nupa suahna pen a kipat ciang pan a tawp dong tawntung dong a ding a na hun hi cih pen tuni in ah thu masa in ah gen nuam hi hang. Hih innkuan sungah kei bang Nu Cing Ngai Sian Cing tawh kisai ka theih tam khol lo, aman bel hong gen thei zel in ah nung in ah hih inn lut in ah ama i nuntak khuasak ziate hong gen in ah a pasal a sih ding ciang pawl na tai thei lo ding cin kivaikhak uh hi tuak ahi ve. Tua ciangin amah zong Tedim hong tun tak ciangin hiah i lamah nawl mahmah te le nakpi taka hanciam in ah hong kikhawm tantan in ah tua bang teng tawh khuasa. A tute gamdangah om om cih khawng zong kiza hiauhiau in ah tua le a kua hiam a bang hiam cih zong kithei lo. Tua kawmkal ah hih tengah Muannu hih inn sung a lut tak uh ciangun ah na na om in ah ken zong ama kiangah lawm nang koici dan ni, Singapore ah om ing ci-in hong gen tak ciangin ah tua le Singapore na om sungah nop na sakna, nop loh na sakna, haksa na sakna teci hong pang inla na dan tawh khat hong gen ni ve ci-in ah gensak hi. Tua ciang aman zong teci hong pang in ah amah pen Covid laitaka Singapore ah na om hi. Aman zong gen ngei khol ken cin, hih Covid laitak pen siang gen le hang innkuan khat ciat zong ei kiang nangawn ah a kimu lo ding zah dongah ei a kikhum cip maw? A kikhum cip in Singapore zong tua bangmah, tua bangmah i ciang ah. Amah teci panna bang, kei bang ka hehpihna le ka mangngilh theih loh bang hiam cih leh a pite pen ngat pian hi tua, si thak pian in ah zong na zong sem veve, thuak sia veve. Tua ciang Covid tak ciangin ah ni khat ah an khat vei bek pia ci mawk ahi ve. Tua nangawn pen mami thoh dante khawng pia ci-in ah cik tek a si tam maw cin. Tu-in ah hih dan a thau mi bang lo maw. Tua lai a pen om ciang cin ka vun le ka buh bek a om lian hi-in ah cik tek a si tam, cik tek a si tam ci-in ah a kum khat dektak phial tua bang a na genthei pha mahmah hi. Hih tengah a pi kiang hong tun tak ciangin ah ama hanciampihna, ama thalawhpihna, kim le pam tuamtuamte thalawhna hanciampihna mah tawh zong hih bangin ah inn le lo a suang zo uh ahih manin ah amau pen pitu bek hi lo, nuta taktak ahihna tua zong gen nuam ing. Tua ni-in ah teci hong pan tak ciangin ah amah pen Singapore ah om ngei cih tak ciangin ah hih mun dang gamdang a mi inn ah a va omte pen bel nasep siam uh e maw, nasep dim thei uh in ah tua bang a om ahih ciangin ah hih pen bel Pasian in ah a nuntakna tua bilbel a hawisak ahih ciangin ah pawlpi mi zong hi mawk ahih ciangin ah kei bang tua ni a kipan a pi in zong thu ngetsak un ci-in ah thu a kingetsak. pasal hong tuah nading uh ci-in a thu a kingetsak ahi ve maw. Amau a it ding, amau a hehpih ding, pasal a neih theih nading ci-in ah thu ngetsak in ah, tua ciang amah zong hih tengah nuntak theih nading ci-in ah, hia U Tun tate i tanute van khawng laksak nawnsak in ah, sai a huh cih pen ka muh ciangin ah, nungta thei in ci ci-in ah ka lung a nuam pen pawlkhat hite mang dildel mawk ahi ve. Ina ka tun cil a, pawlpi nungak khat uh mang ka cih cil le tu na mu kik ngei ci-in a ciam uh ina, hong suahsakna pen Pasian in deihna khat nei hi. Bang hiam cih leh Pasian mi ahi ding suan le khak na neih theih nading uh ahi hi ci hi. Nupa i suah tak ciang ei kingai lo mahmah in ah, kiteng kei leng si zo ding zah dong ei kingaih hang tua pen a thupi masa hi lo. Kingaihna feeling cih khawng kiteng khin leng a zing ciang a kitot hi pah lian ahih ciang a maw, pawlkhat a ding a. Tua pen tom lua e maw. Kingaihna cih dengdang pen bel kitenna i a ya khai nun tua pen 5% bang bek hi lai le. Za nga khawng bek hi in a dang 95 teng pen bel Mangten adjustment ci-in a khat le khat kitel siamna, kithuak siamna, kihuh siamna, kipanpih siamna, kizahtak siamna cih bang tawh a kilamto detdut hi in ah, mihing pen tua tengah i siam a le i picin a le mite i etteh ta a enhuai innkuan kihi pan hi. Hih marriage counselling ci-in ah nupa suak dingte khawng thu a kipumpih tak ciangin ah ei kiang ah bel, tua danin ah siate in ah i pawlpi ciat ah tua marriage counselling pen kineihpih khol lo, zong kineihpih khol lo. Bang hang hiam cih leh ki-it kingaite in siate khawng theisak dihdih lo ahih ciang uh a maw, amau lemlel le en amen pahpah ahih ciang a tua dan a om to in ah marriage counselling bang ah pen a kigen thupi pen bang hiam cih leh hih tengah i lawmte gel in zong pawlkhat sin khin in cin a thupi penpen a bang hiam cih leh hih adjustment ci a khat le khat kitel siam nading a hun pen kum 10 hi lian ahi ve. Kum 10 ma peuhmah pen bel kitel siam nading om lo. Kum 10 khit ciang nangawn a tua pen a man hi lo. A hiang kum 10 sungah pen adjustment a om toto, a om toto hi. Hin tua pen leitung ngeina hi cih pen tuni in ah kiphawksak nuam hi hang. A ngaihsut huai pawlkhat hong ngai le hiat. Sut huai sut hupi khat. Pasal in a nu a pa nusia ci maw? Ei a pen bel numei in a nu a pa nusia a pasal beel ding a ci hi na. Sia Thang in 1982 kum a Lai Siangtho hong bawl pen ah tua hong bawl hiau maw ka hih ciang a, hei hi peuh mah bangci dan hi ding hiam kici kei in zong kitel ciang khol lo. In a thu in ah hih tengah tua thu pen ding a kong gen, Efesa a lian 5 neu 31 ah hong siangsak in ah Khazih le pawlpi a genna na hi hi. Ahi zongin ah leitung a gam khangto tamzaw pen amau pasal in ah a nu a pa nusia in ah a zi uh beel mawk ahi ve. Kawlte zong tua ci, Kalate zong tua ci, Mangkangte zong tua ci mawk. Singapore dong maw, tua khit tak ciang ah Japan khawng zong tua ci uh ahi ve. In tua pen ei ngeina tawh kituak lo khat Lai Siangtho sungah na om ahi ve. Tua ciang kei bang Mangkang zin khawng ka neih ciang ka inn uang hawh in ah, ya, ka zi tawh ka khan uh, hih tengah ka tate khan, ya, ka nu ka pa khan cih khawng gen kei leng amau lamdang sa lua, nang zi nei khin in, na nu na pa inn ah om lai maw khawng ci mawk uh hi ve Mangten. Amau pen bel a vek ua numei pasal kum 19 tung siah, teenager maw, teens, 19 ciang a man le pheksa in pan a numei zong paikhia, pasal zong paikhia, amau le amau a nuntakna zong numei a hi theite bang zong, apartment khawng sa pah cih bang a mi, a nute a it lo, a pate a it lo hi lo. Tua pen bang a deihna hiam cih leh amau le amau a nungta zo ding, khuasa zo ding cih bang a Pasian i deihna khat na om in ah, tua tengah hong et et uh ciangah hih bang ni a nuam bangci om nai vua ci-in lamdang sa lo pek mah Mangkang pen ah. Lemlem sam ve e ci a om ei ve maw. Ni na. A hiang lungsim galdonate kigen lo maw. Lemlem sam ve e cih ciang bek kigen lo in ah. Tuna tua pen ei kiang zong a hi thei ding maw cih pian leh, gamdang bang hi thei ding, bang hang hiam cih leh gamdang tawh kinah vawh lo innkuan om nawn lo ih ciangah gamdang tung khempeuh a vek tua amau tua bangah na om dimdiam ding in ah, inn luah cih zong om lo se ahi. Amau, ei a pen inn luah a om hang hi. Bang Bang hangin luang om hiam cih leh lo puak sing puak tawh kivak i ciangin i nu i pate a teek ciangin khuan vak ding. Nidang in ah i Zo ngei in ah a tamzawte in ah nauzawh inn kilua hi ve. Pusukte dong a maw, tu dong nauzawh inn luah beh tampi tak om. Luseite zong nauzawh inn luah. Bang hang hiam cih leh a tei masate pen amau khuasa zo masa i ciangin a u zawte pen inn tuan mengmeng in ah a nau tum pen inn luah. Tuni ciang dong Pu Suante sung ahi zong tua khit tak ciangin ah Pu Buan Singte sung ahi zong pawlkhat tua dan a nauzawh inn luah om lai hi ve, khua tuamtuam ah. Tua khit tak ciangin ah, den a i cih mah bangin ah, sanggam Sihzangte zong tua ci mah tel keng in ah, hiah Mizo gam bang tua hi lian ahi ve. Amau a nunung pen pen a ciang a nu a pate tawh om ding. A hiang en le khel ziau le le. Pawlkhat in ngeina hi in ah kikhel thei lo cih tak ciangin ah, Pusukte sung bang Pu Khua Cin ciang bang amah nau tum ahih ciangin ah uk i zang a in Tonzang uk hi a sem ahi ve. Tua lote pen bel amah nauzawh inn luah a pai hi. Tua khit tak ciang hun hong kikhel tak ciang, hun hong sau tak ciang i ngeina hong kikhel e. In tua bangah zong a om thei thu hi. Tuna bang ken tapa thum nei, ka tapate in ah zi nei ding, a zite tawh khuasa ding. Tua pen ahi zawh leh a hoih zaw na hi. Tua ciangin teeksim cih zong nawn lo maw. Ei Zomite i leuh penpen teeksim hi mawk ahi ve maw. Nidang a teeksimte bang kigawt pian se mawk uh hi ciang maw. Kei bang ka nu mo thak lai a ka pi in ah a lupna tung bang cikhum khawng thei in ah, cikhum gu teh cih khawng hi mawk ahi ciangin tua pen a baih lo maw. Tua khit tak ciangin a mo pen bel a kizen hiam, a gina hiam, gina lo hiam cin sungsung khawng aktui koih in ah, a hi phiphit ten bel pheksa susuk pah lian ahih ciangin kitam in, hei hi peuhmah ci pah lian in ah, tua dan a kithang siahsiah hi mawk in ciangin, in tuate a om loh nading a, bang ci dia kidop mahmah zong a kul in, a thu in a bel kihon mawk in ciangin, tua pen, tua Lai Siangtho lian bang i ngeina lian le tua Lai Siangtho koi khek zaw ding hiam? Pasian ki-umsak ngel in ah, i ngeina la pai nuam lo, Lai Siangtho la zui nuam lo cih khat a om mawk ahi ve hi. In Mangkangte bangin ah, tu mahmah in nang na nu na pa inn sung pan paikhia in, inn tuan lecin na nu na pa mudah ei ko hong ci lo ding, na nu na pa it ei hong ci zaw ding hi hong ci a. Tua pen Lai Siangtho pom zaw ding maw, na ngeina pom zaw ding hong ci giak uh e. Cihnopna tua ci ni a ci zong hi kha. Ahi hang leitung paizia pen damdam a hong kikhel in hong tua ci lel ding hi. Tua ahih manin ah, hih tengah i phawk ding a bang hiam cih leh a thupi penpen ah a kiteng tegel ki-it ding, kizahtak ding. Tua a thupi pen hi ziau ahi ve. In, ei Zo ngeina bel kim le pam in ah a kikal a kithun nuam lua hi maw. Nupa i cih pen den a pum khat sa khat a cih tak ciangin ka gengen zel mah bang a, a Hebia lai a pen lai dal nih kawzut pikpek ding, tua ciangin mat ding. Dal nih hi napi in khat suah ding. Tua dal nih hi napi in khat na suah nop tak ciangin limtak a a kibelh nading a tua pen nang kawzut in belh ding. Pu le nau tawh zong belh khin, beh le phung tawh zong belh khin, nu le pa zong thukim khin, tuni in ah sa kigo khin, sasi kitak khin, a belh khin hi ve. Tua lai dal nih pen na khen nop leh, nih na suah kik nop leh, a nih ah a susia suak. Tua ciang Pasian in bang ci, Pasian bawlsate na khen kei un ci, Topa Jesu in na gensuk hi. In tuni in ah tua pen i gen nunna pen, hiah nupa thak ta ding bek hi lo in ah, ei nu le pa ten i kim i pam ah i khuasak zia in leng tu in ah gamdang bekbek a kipai kei. I khangnote om nawn mahmah lo. Tua ciang nuntak khuasak zia hong kikhel ding a, tua khit tak ciangin ah, eite in ah lamdang i sak ding thu pawlkhat hong pian leh, aw, tua pen Lai Siangtho sungah a om ahi gige maw i cih theih nadingin ah, khatvei, hih thute a kuat zaw dan maw, a menap dan a pawlkhat i gen khawmna hi. Tua ahih manin ah tuni in ah hiah, sanggampa Pau le Muannu Pasian in ah, thupha hong pia a, a kikhangtul nading uh Pasian bek in ah a sep theih ahi cidamna ludamnate piaksak ding a, nu le pa le kim le pamte, amaute etteh huai nupa thak, innkuan thak hi a, kikhuasa zo, kikhuapha zo a, pasal in a zi it a, numei in a pasal zahtak a a om nading uh pen Lai Siangtho hong hilh leh a hoih pen thu hi. Tua pen ei a kim a pam a te in zong, tuni in ah thupha pia thu neisakna amaute a dingin ah, thupha taktak, kitulna taktak, kikhuasak zawhna taktak ahih nading tuni in ah i genna i hawmna khempeuh Pasian minthan nading le nupa thak ta dingin ah Topa in thupha hong sak ta hen. Amen. Lamet mah van sak a tung panin ah thu tampi i zuih theih pah in tampi zai panin ah siapa tungah lungdam thu ko hang. Siapa i genna sungah a kician mahmah in ah leitung ahih manin ah lungsim galdona zong om ahi tua kitel mahmah in ah tua bang hun tak ciangin ah i tanu in ah a sak hiauhiau ding i tawpna la dingin ah 149 Topa tawh tonkhawm in a cih i sa in ah tua khit tak ciangin ah hong zawh lungdam kohna le tua na ding siapa in ah thungetna tawh tuni tak hun khempeuh a zawh mawk hi. Amen. Halleluiah, siangtho, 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 kong biak uh Jehovah Pa Pasian, tuni in ah na tanu i nu Nai Sian Ching i nuntak khuasakna sungah Topa nangmah in a lamdang takin a tute tawh khuasasak in, tuni ciang dong Topa hih bangin ah inn lum lo lum suang zo in ah kikhuasa zo, kikhuapha zo dingin ah na koih manin ah meigong tagahte Pasian hi ing a cipa tungah lungdamna kong puak uh hi. Amen. Tuni in ah amah meigong ahi hangin ah a kim a pam a kuamah peuh in ah Topa hehpih in panpih in ah a tunu Muannu zong Topa mo khak theih nading, mo thu kigenna, mo kileina te zong Topa Pasian aw, numei khat ahi hangin ah nangma panpihna tawh Topa Pasian aw, ngak ding lamte zong kuan lamte i vaihawm siamna tawh hih bangin ah hoihtak le etlawmtak le Topa lungkim huai takin ah man le mual genna, mo thu gennate nong zawhpihnate zong nangma ompihna hi ci-in ah lungdamna kong ko uh hi. Amen. Tuni a thute Topa aw, thu hoih vive hi a, tuni a kilup zu le sate zongin ah Topa diakdiak niangtuite zong khum in ah thu hoih ahih manin ah diakdiak i nupa thak ta dingin Topa Pasian aw, nangmah bek mitsuan ah amau kuak pai lo a, nangmah tawh tonkhawm a, amau thu in tawlnga lo a, nangma tonpihna tawh tuni a ka deihsak mah bangin ah, aw Topa, nuntakna thak khat, khang thak khat innkuan hong pian dingin ah Topa, ma pa na ding uh hi. Nangma thupha ahih manin Topa aw, itna, a khanna, nekdan tawlnate nong hihsak nading kong ngen thum uh hi. Amen. Sem a bawlte zong thupha hong piaksak a Topa, tuni a vai khempeuh ah minthanna pahtawi nading om le nang tangin la na thupha le nupa thak ta ding hong hisak in. Amen. Kong ngen kong muan dang suan dang nei lo sihna pan a thokik ka Honpa Nazareth khuami Jesu min siangtho suangin min thuphatna khempeuh nang piang hi thuphate kong ngen kong thum uh hi Topa Pasian aw. Amen. Hei, Baba, Topa thupha pia na lo. Hei, muan no. I thau sa lo.